dorn loz-hnyangx, gaengh nangc taux siang-hnyangx aqv. Yie se yiem jienv loz-hnyangx nyei, mv zuqc gorngv baengh orn loz-hnyangx. Jiex daaih maaih deix yaac baengh orn loz-hnyangx, maaih deix yaac mv nangc baengh orn oc. Geh naaiv nor mbuo jiez gorn oc, mbuo jiez gorn mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo wangc siangx nyei norm leiz-baaix. Yaac taux naaiv daaih ih hnoi yie mbuo yaac nzuonx taux naaiv singx dinc se benx buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, benx ceix fuqv nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih norm hnoi, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ih norm hnoi se benx Ziouv nyei hnoi, bun yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo mv sienx Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv maaih norm hnoi. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv daaih yie mbuo yaac taux naaiv yietc zungv jiu-baang taux naaiv singx dinc daaih yie mbuo jiez gorn muangx Ziouv nyei doz. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, korv nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, korv nqoi yie mbuo m'nqorngv-famv, bun Singx Lingh njaaux yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo se benx mienh hngongx mienh, yie mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv taux yie mbuo dongh yiem nor ziangh hoc, mbuo juix nor ziangh hoc benx jaaix ziangh hoc bun Ziouv naaiv daux gaux ceng meih Ziouv, taaih meih Ziouv, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc. Wuov, ih hnoi mbuo nyei daaih daaih hoqc hiuv nyei eix leiz, mbuo nyei hoc-dauh, goiv yienc daaih benx muangx waac nyei maengc. Goiv mbuo nyei maengc daaih benx muangx waac nyei maengc. Mba'hnoi, a'hnoi, nyei hnoi jiex daaih, ba'hnyangx nziang-hnyangx fai orqc, ih hnoi nor leiz-baaix jiex daaih, mbuo nyei maengc naaiv mv duqv muangx waac aqv. Mbuo normh hoz, mbuo benx hnangv mienh normh ndung mienh nor, benx hnangv mienh normh hoz mienh nor. Haiz liuz Tin-Hungh nyei waac mv baac hnangv jaax mbuo mv haiz nor, mbuo za'naaic maiv muangx waac orqc. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv haaix nor zoux mbuo yaac maiv ei jienv zoux jiex daaih wuov. Mv baac yiem ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo goiv yienc aqv. Goiv yienc mbuo nyei maengc daaih benx muangx waac nyei maengc. Naaiv mingh njang hnoi hnangv hnoi mingh wuov douc mingh wuov hingv, mingh taux mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc mbuo goiv daaih benx muangx waac nyei maengc. Zinh ndaangc loz-maengc loz-hnyangx, mbuo benx maiv muangx waac nyei maengc. Maiv muangx waac nyei maengc se dorh mbuo mingh zuqc daic, dorh mbuo mingh zoux zuiz, zoux ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei. Dorh mbuo mingh baamz ziex nyungc zuiz. Zuiz se dorh mbuo mingh zuqc daic, dongh mbuo maiv muangx waac nyei maengc naaiv, dorh mbuo mingh zuqc benx daic nyei maengc. Mv baac ih hnoi mbuo goiv daaih, goiv yienc daaih benx muangx waac nyei maengc se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc gaax, mbuo nyei Ging-Sou se yiem naaiv Gaa^laa^tie da'5 zaang 24 yiemc, mbuo nyei Ging-Sou oc. Gaa^laa^tie da'5 zaang 24 yiemc, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, za'gengh zoux Giduc Yesu mienh wuov deix, se gorngv yie funx yie ganh naaiv benx Yesu nyei mienh, benx Giduc nyei mienh, benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Zorqv ninh mbuo nyei baamh mienh eix nyei, dongh ninh mbuo hnyouv hanc oix zoux nyei, caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding. Se gorngv yie funx yie ganh naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh, funx yie benx Yesu nyei mienh, yie dingc gorngv yie ganh benx nyungc mienh, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zungv fungx bun Tin-Hungh zungv ding liuz zinh nzaangc jaax, mbuo benx muangx waac nyei mienh aqv. Gorngv yie funx yie ganh benx Tin-Hungh nyei mienh, funx yie benx Yesu nyei mienh, funx yie benx Giduc nyei mienh liuz, dongh naaiv deix jauv naaiv yie zungv dorh mingh ding liuz aqv. Mbuo benx muangx waac nyei mienh aqv. Mv baac mbuo se mv ding. Se gorngv mbuo se wuov, ei baamh mienh nyei eix zoux fai ei mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, mbuo nyei hnyouv hanc oix zoux nyei, se maaih nyei mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo maiv gaengh mingh ding, dorh mbuo nyei maengc mingh ding zinh nzaangc jaax. Mbuo maiv gaengh benx muangx waac nyei mienh. Mbuo se benx zoux zuiz nyei mienh nyei, se benx baamz jienv zuiz nyei mienh nyei, weic zuqc mbuo mv muangx waac. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Mbuo muangx waac yaac hnangv haaix nor, mbuo mv muangx waac yaac hnangv haaix nor. Mbuo jiez gorn mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor dorh mbuo oc. Taux ziangh hoc goiv yienc aqv, maiv dungx zuov. Maiv dungx zuov njang hnoi fai hnangv hnoi fai hitv deix dangh, weic zuqc maiv maaih deix hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh taux haaix norm hnoi, haaix zanc nzengc, njang hnoi nzengc fai hitv dangh nzengc mbuo maiv hiuv. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv Yesu haaix zanc taux. Ninh daaih nyei ziangh hoc hnangv janx-zaqc daaih nor, maiv maaih signal mbuox mbuo duqv hiuv. Duqv mbuo hiuv duqv taux daaih. Hnangv mba'lingc yiem mv bung lungh gorn njiec njiec njapc dorngx bung lungh gorn ninh ndongc naaic siepv. Mv maaih, mv bun mbuo duqv hiuv. Hnangv naaic, dongh mbuo maiv muangx waac nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc jiex daaih mbuo maiv muangx waac ziangh hoc, se gorngv Yesu daaih nor ziangh hoc naaic mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo za'naaic benx yietc liuz mv muangx waac nyei mienh aqv, benx mv muangx waac nyei mienh aqv. Fai mbuo nyei qiex yietv dangx, dongh mbuo mv muangx waac nyei ziangh hoc, qiex yietv dangx naaic, mbuo za'naaic benx mv muangx waac nyei mienh aqv. Maiv muangx waac nyei mienh se zuqc mietc nyei mienh, weic zuqc mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, ih hnoi se taux ziangh hoc goiv yienc lorqc, mbuo zuqc goiv yienc mbuo hnangv naaiv goiv nyei, dongh haaix diuc dongh mbuo mv muangx waac, Ging-Sou saauv jienv mbuoqc mbuo oc. Weic zuqc Giduc mienh maaih camv haic kungx oix zunc baamh gen. Maiv daan maiv sienx nyei mienh oc, mbuo sienx daaih nyei mienh, Giduc nyei mienh, se maaih camv haic kungx oix zunc baamh gen hnangv. Bun baamh gen dorh mbuo, buatc baamh gen nyei njang-laangc, mbuo eix duqv zoux haic. Mbuo hnyouv naaic eix baamh gen nyei njang-laangc, eix baamh gen dorh mbuo. Se gorngv mbuo bun baamh gen dorh mbuo nor, mbuo benx maiv muangx waac nyei mienh. Maiv muangx waac nyei mienh se dongh zuqc mietc nyei mienh. Weic douh ganh duqv longx, bun baamh gen dorh se weic douh oix douh mbuo ganh duqv longx, mauv ganh duqv longx, mauv mengh dauh, mauv zinh nyaanh, mauv hanc sieqv, mauv hanc dorn, mauv caux doic nquin. Dongh deix naaiv mbuo baamh mienh oix dingc aqv. Aengx dingc oix zoux dingc aqv. Maiv haih guangc maiv ndutv weic zuqc baamh gen nyei njang-laangc. Hnangv naaic, se gorngv mbuo deix naaiv mbuo zanc se zoux jienv, mbuo benx mv muangx waac nyei mienh. Ih hnoi mbuo haiz liuz Ging-Sou waac, mbuo oix zuqc goiv yienc aqv, guangc mv deix aqv. Se gorngv dongh zanc mbuo mbiuv jienv nzaangc jieqv nyei mv deix naaiv, haiz maaih dongh haaix joux zuqc yie, goiv aqv. Goiv taux benx njien-youh, goiv taux benx taux ziangh hoc, goiv taux benx njang-laangc, goiv taux guangc taux ndutv. Gorngv nyungc zeiv, maaih ziex dauh gorngv, maaih ziex dauh gorngv, yie guangc ih mbiaatc se guangc ziex hnoi yaac mv ndutv, guangc ziex nzunc yaac mv ndutv, guangc guangc buov. Weic zuqc mbuo maiv gengh ging, gorngv mbuo maiv gengh buangv hnyouv nyei guangc aqv. Mbuo maiv zeiz za'gengh guangc aqv. Se korv-fiqv nyei aqv. Guangc liuz baac caux cei se ngorc ngorc nyei, ziouc daaih guangc mv ndutv aqv. Gorngv nyei zeiz hnangv yie nor, maaiz daaih yietc sorng liuz mingh buov, bieqc mingh haaix, dorn daaih nanv jienv buoz oc, mingh haaix ninh caux jienv mingh, bieqc horngh naamh buov ninh caux jienv mingh, cuotv ga'nyiec buov caux jienv mingh. Naaiv gaax mv benx, buov liuz ih hnoi niouv liemh ga'fai dapv deix la'fapv tong. Maiv dungx korv-fiqv aqv. Maiv dungx jangx taux buatc taux da'laatc yaac maiv dungx aengx mingh maaiz aqv. Mbuo gorngv-faqv maiv dungx hnamv taux naaic aqv. Mbuo za'gengh diev jienv guangc aqv. Diev naaiv mbuo guangc duqv ndutv oc. Dongh ih zanc Ging-Sou gorngv daaih mv deix naaiv kouv nyei, mbuo zuqc diev jienv guangc oc. Maiv dungx mauv mengh dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv mbuo maiv dungx mauv mengh dauh mengh hoc. Mbuo muangx nyei fai? Fai ninh mbuo maaih deix mbuo mv muangx oc. Mbuo maiv kangv muangx naaic. Deix mbuo mauv zinh nyaanh. Mauv zinh nyaanh nyei mienh, maiv gunv Sunday mbuo yaac oix zoux. Sunday zoux duqv gauh camv. Hnangv naaic, o, yie zoux, yie zoux Sunday norm hnoi yie zoux duqv gauh camv. Dorh zinh dorh nyaanh daaih yiem nza'hmien, weic zuqc zinh nyaanh naaiv benx yietc nyungc orqv haic nyei. Muoz-doic, kuv pong-youz, laaix 100 nyaanh, laaix 1000 nyaanh, laaix 2000 nyaanh, benx win-wangv aqv. Se gorngv mbuo mauv hnangv nor, gorngv heuc mbuo maiv dungx mauv. Mbuo baamh mienh naaiv maiv nangc maaih lorqc, mv baac Janx-Meigaa maaih camv haic. Sieqv 200 nyaanh naaiv dorh maa faaux saanx, buatc jiex fai mbuo? Naaiv zinh nyaanh orqv haic se dongh naaiv oc, 200 nyaanh hnangv. Dorh maa zuqc mingh faaux saanx gorngv ninh 200 nyaanh. Mbuo ganh muoz-dorn doic juangc die juangc maa cuotv daaih laaix 2000 nyaanh 3000 nyaanh naaiv, mborqv jaax, muoz-doic bun nqoi nzengc. Meih mv oix mangc yie hmien, yie mv oix mangc meih hmien. Pong-youv, kuv pong-youv ndongc haaix nongx, benx pong-youv daaih 10 hnyangx 20 hnyangx, laaix i buo cin nyaanh benx win-wangv, benx win-jaa nyei aqv. Zinh nyaanh se orqv haic hnangv naaiv. Cing-Geu daaih mbuox mbuo maiv dungx mauv nyaanh, maiv dungx juangc jienv doic zoux saeng-eix nyei. Caux nziex goiv mbuo gorngv taux maengx doz, gorngv mbuo kuv pong-youv mv baac mbuo caux jienv doic juangc jienv zoux saeng-eix naaic, maaih norm hnoi maiv benx kuv pong-youv aqv. Laaix zinh nyaanh, laaix baeqv nyeic baeqv nyaanh, cin i cin nyaanh naaiv, kuv pong-youv ndongc haaix longx, caeqv nzaanx, nzaeng jaax mborqv jaax, daix jaax. Dongh naaiv zinh nyaanh se benx orqv haic nyei gorn-nyuonh oc. Orqv haic nyei gorn. Naaiv Ging-Sou daaih mbuox mbuo maiv dungx mauv nyaanh. Se gorngv mauv nyaanh naaic, haih dorh mbuo mingh mietc, mingh maengc. Maiv dungx mauv hanc sieqv hanc dorn. Mbuo gorngv duqv nyei lorqc, gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun meih ziangh duqv nzueic haic. Mbuo gorngv duqv nyei laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv naaic, maiv dungx gorngv yiem mbuo hnyouv oix aqv. Gorngv, O, meih ziangh duqv nzueic haic nyei, liuz za'naaic zorqv naaic an jienv mbuo hnyouv yaac. Naaiv benx hanc sieqv hanc dorn, benx hienx nyei jauv. Mbuo Tin-Hungh mienh oix zuqc gorngv meih ziangh duqv nzueic, gorngv yie hnamv meih yaac gorngv duqv nyei, mv baac mbuo gorngv benx cing-nzengc nyei hnamv, benx wuov ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv deix benx zuiz nyei hnamv. Hnangv naaiv se daaih, se gorngv mbuo hnangv nor gorngv, mbuo gorngv liuz mbuo za'naaic daaih siou jienv mbuo hnyouv longc. Naaiv benx hienx nyei jauv, benx buangh liouh nyei jauv. Sin-maanc maiv dungx hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, ih hnoi se gorngv haiz mbuo nyei hnyouv jiex daaih, mbuo haiz maaih nyungc hnyouv taux ziangh hoc goiv yienc daaih benx cing-nzengc nyei hnamv oc. Hnangv naaic, yaac maiv dungx mauv caux doic, hopv diuv nquin fai taux doic nquin. Taux doic nquin se beiv taux norm-norm ziangh hoc, norm-norm hnoi, oix yuoqc jienv doic hopv diuv nyungc-nyungc. Leiz-baaix mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, maiv yiem mbuo nyei normh, maiv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv jiex daaih yie haiz maaih nyungc maengc yiem nyei hnyouv aqv. Ih hnoi goiv yienc, goiv yienc duqv. Da'yietv maaih ziex nzunc mbuo maiv aengv Yesu nyei njang. Yesu gorngv, Meih mbuo Giduc mienh, meih mbuo benx yie mienh, meih mbuo dauh dauh benx yie nyei njang. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv yiem nzoih, maaih nyungc sic yiem nzoih mbuo nyei maengc naaic, mbuo naaic maiv haih aengv Yesu njang, zoux maiv cuotv Yesu nyei njang. Yesu maiv longc mbuo zoux ninh nyei njang, weic zuqc mbuo maiv muangx waac nyei mienh. Tin-Hungh maiv longc mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc benx muangx waac nyei mienh. Da'nyeic, maiv hinc benx Yesu nyei mienh. Weic zuqc Yesu nyei mienh, Yesu heuc mbuo maiv dungx douh ganh duqv longx, maiv dungx mauv zinh mauv nyaanh, maiv dungx hanc sieqv hanc dorn, maiv dungx cau doic nquin, maiv dungx ceux lunc, maiv dungx muangx waac. Mv baac mbuo mv muangx waac, beiv taux mbuo mv zeiz Yesu nyei mienh. Mbuo mv muangx waac ni, mv muangx waac mbuo haih benx Yesu nyei mienh. Yesu mbuox mbuo hnangv nor hnangv nor zoux, mv baac mbuo mv muangx ninh zoux, mbuo mv benx Yesu mienh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc goiv yienc daaih benx muangx waac nyei mienh. Guangc aav loc nyau nyei zuiz goiv yienc aqv. Dongh haaix nyungc loc nyau mbuo zuiz? Hipv^lu 12 zaang da'1 yiemc lorz da'2 yiemc. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aav loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Maaih haaix nyungc benx zuiz nyau mbuo? Maaih haaix dauh benx zorng-zengx mienh ndongc naaic camv? Zinh ndaangc maaih Yesu nyei 12 dauh sai-gorx, maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh, hnoi-hnoi muonz-muonz zunh jienv doqc gorngv, meih mbuo zuqc goiv yienc, meih mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc maaih mienh fin-saeng zunh doz buangv Facebook, buangv YouTube nzengc, maaih zorng-zengx buangv nzengc. Mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo hnangv naaiv zunh mbuox mbuo, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov daaih se duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo muangx nyei fai? Maiv dungx hemx mienh, maiv dungx nouz, maiv dungx douh ganh duqv longx yietc zungv naaiv Ging-Sou 66 buonv Ging-Sou gorngv daaih nyei waac naaiv, mbuo muangx nyei fai? Mbuo maiv muangx. Yie yaac maiv muangx, mbuo yaac maiv muangx. Se daaih Ging-Sou gorngv duqv ndongc naaiv maah bun mbuo, heuc mbuo oix zuqc guangc mbuo zuiz, nyau jienv mbuo nyei ga'naaiv. Guangc aqv, dongh mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei, baamh mienh aapv eix zoux nyei. Ih hnoi mbuo zuqc guangc. Naaiv daan oix zuqc guangc deix naaiv, oix zuqc longc noic nyei diev jienv tiux, longc noic nyei diev jienv mingh taux tin-dorngh. Hnangv haaix diev jang mbuo gorngv jiex naaiv, diev jienv guangc maah, siev jienv guangc nyei, fai hopv zuqc diuv mienh siev jienv guangc diuv maah, diev jienv guangc, diev jienv guangc. Liuz dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv za'gengh oix zuqc maaih ziex nyungc diev, diev camv gorx, diev mienh gorngv, diev mienh hemx, diev mienh zoux doqc, maaih ziex nyungc diev jienv maiv dungx tuix bouc, diev jienv mingh taux tin-dorngh. Da'nyeic, tiux mingh oix mangc dingc Yesu. Tiux jienv mingh mbuo mangc dingc Yesu, dongh haaix norm dorngx mbuo Yesu daaih benx mbuo nyei mbaeqc, dorh tin-dorngh benx mbuo nyei mbaeqc. Mbuo sienx jienv mingh, mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, baamh gen nyei haaix nyungc njang-laangc ndongc haaix nongx bun mbuo yaac baac, guangc nqoi maiv dungx zoux dongh mbuo hnyouv hanc zoux nyei. Mangc jienv Yesu, Yesu njaaux nyei waac, mangc dingc Yesu, muangx dingc Yesu nyei waac, gan jienv Yesu mingh taux dongh mbuo dingc daaih oix mingh nyei dorngx. Weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Dongh naaiv, Yesu bun nyei mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu dongh wuov mbuo sienx liuz duqv ziangh maengc nyei Yesu. Hnangv naaic, dunh yunh se Yesu se bun mbuo duqv dunh yunh nyei maengc, se duqv mbuo yietc liuz nyei maengc oc. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv duqv orn-lorqc. Yesu njiec baamh gen daaih, bun mienh zoux ziex nyungc, dorh mingh saauc yeiv, dorh mingh ding, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo baamh mienh nyei nqa'haav hingv nyei maengc, bun mbuo lingh wuonh nyei maengc duqv longx. Maiv gunv ninh njiec daaih zoux ndongc haaix kouv, ninh mv korv-fiqv. Ninh diev ndongc haaix nyaiv mv longc jienv. Da'faanh zoux liuz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ninh aengx zoux gauh nyaiv naaiv gauh kouv naaiv ninh yaac zoux. Ging-Sou gorngv taux naaiv, dongh ninh zuqc daaih daic ding yiem ziepc nzaangc jaax naaiv, mv maaih hnyouv yiem ninh, ninh mv longc jienv ninh naaic. He doesn't care about it. Nduqc nyungc nyei oc, faanh mbuo sienx, faanh mbuo muangx waac duqv taux tin-dorngh, dongh naaic hnangv ninh nyei mouz deic. Yesu nyei mouz deic daaih bun mbuo duqv mingh tin-dorngh, bun mbuo duqv sienx kaux ninh, dongh Tin-Hungh paaiv ninh daaih weic mbuo wuov. Bun mbuo sienx kaux naaic nduqc nyungc hnangv. Maiv gunv mienh oix hnangv naaiv zoux ninh duqv nzengc, ninh diev duqv nzengc. Diev yietc nyungc diev mv duqv se bun mbuo maiv muangx waac nyei mienh aah, ninh diev mv duqv. Mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah, ninh njaaux liuz mbuo, gorngv liuz mbuo, mv baac mbuo maiv muangx aqv. Dongh nduqc nyungc ninh diev maiv duqv. Tin-Hungh youx haic, nzorng haic mbuo maiv muangx waac nyei mienh. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo ziouc benx muangx waac nyei mienh. Mbuo zuqc hungx jienv mingh, mingh taux tin-dorngh wuov. Ih zanc Yesu yiem haaix? Yesu yiem tin-dorngh. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Yesu zueiz jienv wuov zuov mbuo. Ninh njiec daaih zoux liuz ninh gong aqv, dorh ninh nyei kuv fienx daaih mbuox liuz mbuo. Ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo oix zuqc muangx waac. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo benx muangx waac nyei mienh, benx normh hoz nyei mienh, benx normh ndung nyei mienh. Ih zanc ninh njiec daaih bun mbuo duqv zunh, bun mbuo duqv hiuv nyei. Ih hnoi mbuo zuqc dongh wuov mbuo mv benx muangx waac nyei maengc wuov, goiv daaih benx muangx waac nyei maengc aqv. Zanc ninh zuov jienv mbuo yiem tin-dorngh nyei oc. Da'yietv nor, maaih leiz oix zuqc guangc yietc zungv loc torngv jauv nyei ga'naaiv. Dongh haaix nyungc torngv mbuo jauv? Mbuo baamh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, Giduc mienh naaiv, dongh haaix nyungc torngv jiex mbuo nyei jauv, hoic jiex mbuo, dongh haaix nyungc? Ih hnoi mbuo guangc aqv, dongh deix naaiv, Tin-Hungh oix mbuo guangc loc torngv jauv. Dongh haaix nyungc? Baamh mienh nyei aapv eix. Torngv mbuo nyei jauv naaic baamh mienh aapv eix, dongh wuov mbuo oix, baamh mienh oix zoux jiex nyungc wuov, dongh nyungc torngv nyei mbuo nyei jauv aqv. Bun mbuo maiv haih caux Tin-Hungh naaic horpc hnyouv aqv. Bun mbuo naaic maiv haih muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv haih muangx Yesu nyei waac, dongh deix aapv eix naaiv aengx gau bun mbuo baamh mienh aqv. Dongh deix naaiv, Saadaan dorh naaiv mbuo nyei aapv eix naaiv daaih nduov mbuo, mbuo za'gengh oix gorngv liuz mbuo bungx ndutv Tin-Hungh nyei waac mi'aqv, bungx lorz Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Da'yietv, siev maiv duqv loz-maengc zoux nyei sic. Loz-maengc aeqv, dongh mbuo zoux jiex daaih nyei naaic, ih hnoi mbuo horpc tiuv benx muangx waac nyei siang-maengc, mv baac mbuo se siev maiv duqv, se maiv oix zoux nyei. Siev maiv gaengh duqv loz-maengc zoux nyei sic. Da'nyeic, borngz maiv hingh Saadaan nyei za'eix nduov. Dongh naaiv aapv eix naaiv Saadaan nyei za'eix nduov mbuo. Tin-Hungh oix mbuo muangx waac, oix mbuo maiv dungx ei baamh gen, oix mbuo guangc deix aapv eix, mv baac Saadaan nduov jienv mbuo, mbuo borngz maiv hingh. Zuqc Saadaan nduov, guangc maiv nzengc loz-maengc sienx nyei jauv. Gorngv mbuo i hmuangv naaiv, mbuo nyei jauv cie mingh laanh norqc daaih zong mbuo aqv, naaiv gaax haaix nyungc longx aqv, duqv haaix nor aqv. Mv maaih daaih nyei jauv cie norqc ndaix zong cie yienh, mbuo duqv jiex nyei, naaiv gaax jauv nangc njang mborqc aqv. Naaic mbuo loz-sienx deix aqv. Mbuo nyei loz-sienx naaic jauv mv njang aqv naaic. Daaih mienh nziex haih cuotv sic nor. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nyei, niouv jienv cie mingh norqc bungx nqaiv zuqc mbuo nyei cie gingx liuz mbuo hnangv naaiv zoux, naaiv ga'sie jauv mv njang mv mi'aqv. Naaic mbuo nyei loz-zaangc, loz-sienx nyei jauv naaic, mbuo se guangc maiv nzengc aqv. Meih haiz haaix nor naaic kaeqv norqc bungx nqaeqv naaiv liuz meih qiex gingx haiz haaix nor? Meih mv hnamv taux gorngv, aav, naaiv jomv njang mbuoqc yie mingh zoux gong maiv doic daaih njiec meih cuotv sic nor, mv hnamv taux naaiv. Maaih ziex dorh mienh oc, maaih ziex dorh mienh sienx liuz Tin-Hungh mv baac buatc mbeix mbeix nyei jauv, m'zing ndiuc nyei jauv, buatc guaix nyei jauv. Dongh naaiv deix aqv, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, nyungc-nyungc naaiv yie hingh jiex nzengc. Guaix nyei jauv yie hingh, m'zing ndiuc nyei jauv yie hingh, mbeix mbeix nyei jauv naaic yie hingh jiex nzengc. Mv baac mbuo mv muangx aqv, buatc naaiv mbuo gengh se hnamv taux, aav daaih yie gengh buangh sic fai haaix nor oc, fai haaix nyungc daaih box yie ndaangc wuov. Hnangv naaic mbuo benx muangx waac ih hnoi mbuo zuqc guangc mv deix, guangc nzengc mingh. Se gorngv mbuo mv guangc nzengc mingh nor, Tin-Hungh naaic maiv oix mbuo maaih mbungv-mbienv nyei hnyouv. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei jauv taux haaix, oix zuqc ei jienv wuov yangh. Mbuo sienx Yesu nyei jauv naaic, mbuo sienx ninh nyei jauv naaic taux haaix, mbuo hnangv nor sienx. Sienx gorngv Tin-Hungh hingh jiex maanc muotc mv zeiz? Tin-Hungh hingh jiex nyungc-nyungc sic, Tin-Hungh jiex guaix, Tin-Hungh hingh jiex aapv eix, Tin-Hungh hingh jiex mbeix mbeix nyei jauv, Tin-Hungh hingh jiex m'zing ndiuc nyei jauv. Ih hnoi mbuo sienx hnangv naaic fai? Gorngv mbuo sienx hnangv naaic longx aqv. Mbuo sienx Yesu jauv daaih, mbuo yangh taux wuov, mbuo sienx hnangv nor sienx oc. Mv dungx hnyouv longx nzengc daaih lorz mienh daav dangh sic. Mv dungx zoux naaic. Dongh naaiv naaiv deix naaiv mbuo baamh mienh nyei aapv eix oix zuqc guangc taux nzengc. Guangc nqoi, jaiv nqoi loz-maengc. Loz-hnyangx jiex daaih nyei loz-maengc naaiv ih hnoi mbuo guangc nqoi aqv. Maiv dungx longc aqv. Jaiv guangc mingh. Longc siang-maengc. Siang-maengc se dongh wuov muangx waaic nyei maengc. Mbuo loz-maengc naaiv mv benx muangx waaic nyei maengc. Ih hnoi mbuo benx siang-maengc, jaiv nqoi, jaiv guangc loz-maengc, zuqv jienv siang-maengc oc. E^fe^so da'4 zaang 22 yiemc taux 24 yiemc da'yietv joux waac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, oix zuqc guangc nqoi, guangc nqoi gikc waac gorngv jaiv nqoi. Janx-gikc nyei waac gorngv jaiv nqoi oc. Loz-maengc, jaiv nqoi mbuo nyei loz-maengc. Ganh nyei loz-maengc dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc aeqv, zinh ndaangc mbuo yiem, zinh ndaangc mbuo yiem nyei loz-maengc naaic maiv muangx waaic nyei maengc, normh hoz nyei maengc, zoux hnyouv ei mbuo ganh aapv eix zoux, maiv horpc Ging-Sou nyei waac, doix-dekc Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac zoux jienv mingh. Naaiv mbuo nyei loz-maengc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc mbuo jaiv nqoi. E^fe^so Ging-Sou da'4 zaang 22 yiemc heuc mbuo jaiv nqoi. Jaiv nqoi, jaiv nqoi loz-maengc, zuqv jienv hnyouv, zuqv jienv siang-maengc. Dorh siang-maengc yiem mbuo hnyouv, dorh mbuo siang-maengc daaih benx mbuo nyei lui-zuqv, benx mbuo nyei torngv-baaih, torngv jienv loz-maengc, mbuo mv muangx waaic nyei maengc wuov oc. Meih mbuo ziouc, meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc dorh mbuo mingh zuqc daic aqv. Mbuo nyei loz-maengc maiv haih dorh benx bun mbuo duqv longx. Mbuo nyei loz-maengc nyei ziangh hoc se loz-hnyouv dongh mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov. Se yie lorqc, ih hnoi yie zoux diqv dien, loz-maengc jiex daaih deix saah, njang hnoi yie aengx zoux deix ga'camv deix, hnangv hnoi yie aengx zoux, zoux jaax zoux jaax camv jienv mingh. Hnangv wuov balloon oc, mbuo kuh jangx biomv diqv dien njiec, qiex hnangv gunv zoux gunv biomv, gunv zoux gunv biomv, hlo hlo gau ninh mbeux aqv. Taux mbuo mbeux naaiv mbuo zuqc mietc. Loz-maengc naaic dorh mbuo zuqc mietc hnangv oc. Mbuo maiv muangx waaic nyei maengc naaic dorh mbuo zuqc daic nyei maengc hnangv. Ih hnoi jaiv nqoi, jaiv nqoi loz-maengc, zuqv siang-maengc. Goiv yienc zuqv siang-maengc. Siang-hnyangx oc, 2025 aqv, dongh 24, 23, 22 jiex daaih nyei mbuo mv muangx waaic nyei maengc, loz-maengc jaiv guangc aqv. Zoi guangc mingh, bungx ga'jiex loz-hnyangx mingh. Siang-hnyangx goiv yienc zuqv siang-maengc, dorh siang-maengc yiem mbuo nyei maengc oc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Muangx Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh muangx Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh Tin-Hungh laengz bun Tin-Hungh goiv ninh nyei maengc. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov dauh yietc liuz loz-maengc gunv jienv ninh. Ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo goiv yienc siang-maengc, zuqv jienv siang-maengc liuz, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih benx zuqv jienv siang-maengc nyei naamh nyouz. 24, yaac oix zuqc duqv wuov joux waac, yaac oix zuqc duqv wuov joux waac, wuov joux waac, gikc waac gorngv zuqv jienv siang-maengc. Ih hnoi mbuo oix duqv siang-maengc. Mbuo haih duqv siang-maengc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Muangx waac nyei maengc, duqv siang-maengc nyei mienh, siang-yungz zoix yungz jiex nyei mienh, naaiv se yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-Hungh bun njiec hnangv. Tin-Hungh ceix bun mbuo, mbuo ziouc haih duqv siang-maengc. Ih hnoi mbuo oix duqv siang-maengc, oix duqv zuqv jienv siang-maengc nyei lui-houx, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh gunv mbuo. Zuqv jienv siang-maengc, zuqv jienv muangx waac nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo loz-maengc mv muangx waac nyei maengc. Ih zanc mbuo siang-maengc naaiv, mbuo dorh zuqv jienv dongh mbuo muangx waac nyei maengc. Da'nyeic norm a'leiz, a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc nyau mbuo yaac benx zuiz. Mangc gaax haaix nyungc nyau mbuo benx zuiz. Da'yietv Bide da'feix zaang da'nyeic lorz da'faam yiemc, hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Dongh naaiv, dongh nyau jienv mbuo nyei zuiz se dongh wuov mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc orqv sic. Se gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, maiv maaih nyungc zoux daaih puix Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnyouv naaic maiv maaih dongh wuov orqv sic. Naaiv dongh mbuo yiem njiec seix zaangc, yiem njiec zengc njiec ziangh hoc, ih hnoi mbuo caux maaih qiex tauv nyei ziangh hoc naaiv, maiv dungx ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc goiv daaih benx muangx waac nyei maengc. Dongh naaiv ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux se benx zuiz ndoh jienv mbuo ganh oc. Jiex daaih nyei ziangh hoc meih mbuo zoux hnangv maiv sienx nyei mienh oix zoux nyei sic gaux aqv. Mbuo loz-maengc gaux aqv. Jiex daaih wuov mbuo zoux hnangv maiv sienx nyei mienh zoux nyei sic aqv. Mbuo sienx liuz nyei mienh mv baac zoux sic naaic hnangv maiv sienx nyei mienh mbuo naaic gaux nyei. Maiv muangx waac mbuo naaic gaux. Ih zanc meih mbuo zuqc benx muangx waac nyei mienh. Wuov zanc kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux orqv sic. Dongh mbuo mv sienx, mv muangx waac ziangh hoc mbuo nyei hnyouv naaic, hnangv maiv sienx nyei mienh kungx zoux, ei mbuo nyei hnyouv zoux kungx benx wuov hanc zoux nyei sic hnangv, benx orqv nyei sic hnangv. Hanc sieqv, hanc dorn, diuv nquin, gapv zunv, nyanc beuv, hopv nquin, ceux lunx, yaac zoux gamh nziex nyei sic baaix miuc-fangx. Mbuo nyei loz-maengc mbuo zoux mv deix, maaih deix mv baaix miuc-fangx. Hnamv daaih zanc maaih mbuo naaiv joux morqv jienv jieqv nyei naaiv, oix mboh jienv jieqv naaiv. Da'haaix naaic maaih joux naaic zuqc mbuo. Mbuo mangc gaax haaix joux zuqc mbuo, goiv aqv. Goiv naaic, goiv daaih benx muangx waac nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv muangx waac naaic, Ging-Sou se daaih gorngv zuqc mbuo. Gorngv mbuo benx muangx waac nyei mienh aah, Ging-Sou gorngv mv zuqc mbuo. Mauv oix benx butv-zoih mienh. Jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo kungx mauv benx butv-zoih mienh. Buatc mv dauh maaih deix, yie oix maaih gauh camv ninh. Duqv 1.3 million, yie oix maaiz daaih 1.4 million. Mbuo kungx mauv benx butv-zoih mienh hnangv. Butv-zoih mienh hnangv nor, zuiz hnangv nor. Da'yietv, zuqc nduov baamz zuiz. Dongh naaic jangx mbuo gorngv jiex nyei. Mauv zinh mauv nyaanh, mauv butv-zoih mienh naaiv, zoux nduov mbuo ganh zuqc zuiz, hlopv jienv mbuo oc. Zuqc hlopv jienv mbuo. Naaiv benx orqv haic nyei. Zinh nyaanh naaiv gengh benx orqv haic. Jangx mbuo gorngv jiex nyei, mbuo maiv dungx mauv, maiv dungx mauv, yie oix benx butv-zoih mienh. Se gorngv yie benx butv-zoih mienh nor, nziex yie, mbuo deix naaic yie mv zunh doz bun mbuo muangx. Yie mv mangc mbuo, gorngv yie zuqc i buo million, buo million naaiv, yie mv daaih cuotv loh. Mbuo naaic, yie buatc yie daaih jauv yie zungv mv mangc nyei. Se gorngv mbuo mauv benx butv-zoih hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mv butv-zoih oc. Yie maaiz yie mv zuqc. Liuz yie cingx daaih maaih naaiv qangx yie naaiv gorngv Tin-Hungh nyei doz bun meih mbuo muangx. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic yie oc. Mv dungx bun yie zuqc. Nzauh heix yie zuqc naaiv yie mv mangc mbuo oc. Ninh mbuo ziouc zuqc nduov nzengc, zuqc nduov ndortv nzengc. Mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Zinh nyaanh naaiv benx orqv, benx da'yietv nduov mbuo mingh dorngc, da'yietv nduov mbuo baamz zuiz ndo dingc. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex naaiv, i muoz-dorn juangc die juangc maa cuotv daaih mv baac laaix i buo cin nyaanh naaiv daix doic aqv. Mbuo buatc jiex nyei saah, mborqv jaax. Yie caux meih naaic benx kuv bung hnyouv 20-30 hnyangx mv baac I cin nyaanh gorngv cung naaiv, yie taux meih naaic liuz seix mv benx hungh hnyouv, mienv hmien mienv mueic nyei, mbienv hnyouv nzengc. 20 hnyangx relationship ih hnoi ziangx nyei oc. Hnangv naaic zinh nyaanh za'gengh gorngv mbuo maiv benx butv-zoih mienh nor, dorh zinh nyaanh nduov mbuo zuqc mietc. Yiem naaiv Ti^mo^tai oc, 6 zaang 9, 10 yiemc, laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Mauv zinh nyaanh naaiv, weic zinh nyaanh jauv maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo leih duqv go gorx, ziouc bun ganh zuqc nzauh camv. Mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh naaiv yiem mv orn aqv. Maiv buonc njormh aqv. Maaih mbuoqc naaiv aengx maaih oix maaih mbuoqc wuov, maaih mbuoqc wuov aengx oix maaih mbuoqc wuov. Naang hlo kuotv hlo se mbuo gorngv, maaih camv oix jaa maaih gaax camv. Lungh ndau hlo maiv ndongc mbuo baamh mienh nyei hnyouv hlo. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv benx butv-zoih mienh nor, dongh naaiv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Mbuo mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh aah, bueix njormh aqv, duqv yie, yie hnangv nor aengx mingh zoux haaix nyungc duqv gauh camv deix naaiv. Yie maaih nyic faah ziepc cin nyei jienv biauv mv baac yie mingh zoux aengx duqv gauh camv naaic nyei. Bueix njormh daav ziex nyungc za'eix nyei, hnamv gorngv zinh nyaanh naaic hnangv nzuqc ndaauv baqv jienv mbuo nyei mba'nziu. Zoux bun maiv haih guangc longc nyau jienv zuiz dongh naaiv, dongh deix butv-zoih mienh. Da'faam, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv diev nyei oc, diev jienv tiux, diev jienv sienx. Mienh gorngv haaix deix nyungc mbuo yaac zuqc diev jienv. Zoux kouv nyei weic ganh dauh mv baac mbuo zuqc diev jienv. Tiux jienv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo sienx nyei jauv maiv dungx mangc naaiv mangc wuov, mienh gorngv haaix nyungc yaac sueih mienh gorngv, gorngv ndongc haaix longx, baamh gen maaih haaix nyungc njang-laangc ndongc haaix camv bun mbuo, mbuo yaac zuqc simv nqoi. Muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc mbuo zuqc longc noic diev. Hipv^lu 10 zaang 38 lorz 39 yiemc, haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Tin-Hungh Yesu, mbuo haaix dauh caux yie horpc hnyouv, haaix dauh muangx nyei waac, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh hluotv nqaang, yie ziouc maiv a'hneiv wuov dauh. Mbuo maiv muangx waac nyei mienh, mbuo benx hluotv nqaang nyei mienh. Hluotv nqaang mienh weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Dongh dauh naaiv Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo, Yesu maiv a'hneiv mbuo benx hluotv nqaang nyei mienh. Mv baac mbuo maiv zeiz hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv zeiz duqv benx zuqc mietc nyei mienh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo benx duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Duqv yietc liuz maengc nyei mienh oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo benx duqv njoux nyei mienh aqv. Mbuo mv zeiz duqv zuqc mietc nyei mienh oc. Mbuo benx duqv njoux nyei mienh naaiv, mbuo zuqc benx muangx waac nyei mienh. Diev jienv tiux taux tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu naaic kouv nyei, mbuo zuqc diev jienv tiux, tiux taux tin-dorngh, tiux taux Yesu daaih qam mbuo. Diev sienx taux Yesu daaih qam mbuo oc. Sienx taux buatc tin-dorngh, sienx taux Yesu yiem tin-dorngh, come to me. Ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc diev jienv tiux. Diev haaix nyungc? Diev jangx mbuo saauv jiex daaih wuov deix aapv eix wuov, guangc maiv duqv, diuv, diev jienv guangc aqv, guangc taux duqv. Guangc maiv duqv, ih mbiaauc diev jienv guangc, guangc maiv duqv, hanc dorn hanc sieqv nyei, zuqc diev jienv guangc. Diev taux tin-dorngh, diev taux duqv Yesu daaih come, oh, welcome home. Dongh naaiv mbuo nyei, mbuo zuqc zoux nyei se dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo benx muangx waac nyei jiu-baang. Hungx jienv Yesu dingc daaih nyei dorngx. Hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Dingc daaih nyei dorngx yiem haaix? Tin-dorngh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv. Maiv dungx bun Yesu baeqc baeqc diev kouv aqv. Ninh daaih diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo duqv mingh tin-dorngh, weic mbuo mingh taux tin-dorngh. Ninh laengz diev kouv se bun mbuo duqv taux tin-dorngh. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo zuqc hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx se yiem tin-dorngh oc. Yesu njiec baamh gen laengz bun mienh ding daic se oix bun mbuo duqv taux tin-dorngh. Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Yesu bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ye^le^mi 20 zaang 3. Weic naaiv ih zanc meih mbuo oix zuqc goiv yienc meih mbuo nyei jauv caux zoux nyei sic, muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac. Ih hnoi mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo zoux jiex daaih nyei maiv puix nyei guangc aqv. Mbuo maiv haih nzuonx mingh bun jaiv, mv baac yiem ih hnoi mingh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, benx muangx waac nyei mienh. Muangx waac nyei mienh se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Taux ziangh hoc muangx waac aqv. Ih hnoi mbuo naaiv mingh mbuo taux ziangh hoc muangx waac oc. Fi^lipv^poi 1 zaang 27 yiemc, gauh longc jienv jiex meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Yesu njiec baamh gen naaiv zunh kuv fienx bun mbuo, mbuo duqv sienx liuz naaiv, mbuo za'gengh zoux taux benx mbuo benx duqv zipv kuv fienx nyei mienh. Kuv fienx, duqv zipv kuv fienx nyei mienh, wuov se benx muangx waac nyei mienh. Mbuo mv benx muangx waac nyei mienh, mbuo maiv haih benx kuv fienx. Weic zuqc kuv fienx zunh mbuo, mbuo heuc mbuo zuqc muangx waac oc. Hipv^lu 3 zaang 14 yiemc, se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac yiem gorn mbuo muangx taux taux mueiz, mbuo sienx taux taux mueiz, mbuo maaih buonc caux Giduc duqv yiem tin-dorngh, duqv nzipc tin-dorngh. Mbuo maaih buonc caux Giduc juangc maengc ziangh duqv yietc liuz nyei maengc dongh naaiv. Se gorngv mbuo muangx waac nyei mienh, daauh ziangh hoc goiv yienc aqv. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei ndaauv diqv dien nyei oc. Da'yietv norm a'leiz oix zuqc guangc yietc zungv aah loc nyau, aah loc torngv jauv nyei ga'naaiv oc. Dongh naaiv, a'jang mbuo duqv hoqc jiex daaih dongh nyungc baamh mienh aapv eix. Ih hnoi mbuo zuqc guangc maiv dungx bun aapv eix gunv mbuo. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo aapv eix naaiv maiv haih gunv duqv mbuo oc. Aah loc nyau jienv nyei zuiz, dongh wuov baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei, zoux daaih dorngc Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei wuov nyungc se benx zuiz oc. Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux. Mbuo ih hnoi Ging-Sou se wuov ndaauv deix nyei oc. Tiux se tiux jienv mingh mangc dingc Yesu oc, tiux taux taux tin-dorngh. Mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou se goiv yienc daaih benx muangx waac mienh. Jiex daaih mbuo mv muangx waac, okay, mv benx hnyouv, it's okay. Let it go. From now on, mbuo benx obedient. Okay, obedient from now on. The past is past. Mbuo mv haih da'nqaang mingh goiv yienc duqv aqv. Liuz ih hnoi mbuo yiem ih hnoi mingh siang-hnyangx 2025, mbuo goiv mbuo nyei maengc daaih benx muangx waac nyei. Wuov namx nyei, nor mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aah, dongh yie mbuo jiex daaih nyei maengc, yie mbuo benx mienh normh hoz nyei mienh, benx hnyouv ngaengc nyei mienh, maiv oix muangx Ziouv nyei waac, maiv muangx Ziouv. Ziouv njaaux nyei waac yie mbuo bungx ndortv, yie mbuo mangc piex. Ziouv aah, yie naaiv mingh tov Ziouv goiv yienc yie mbuo maengc, bun yie mbuo benx muangx waac nyei maengc. Yie naaiv mingh wuov douc Ziouv caux yie mbuo duqv muangx leiz Ging-Sou, yie mbuo dingh nyeic baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem taux yienc jienv yie mbuo jauv taux diex norm leiz-baaix, bun yie mbuo duqv nzuonx daaih aengx muangx Ziouv nyei kuv fienx oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux guon leiz-baaix. Aamen. Laengz zingh oc.